Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Oui, ça va, Ali Karani mtukufu. Watukufu, ndo womba Mnyezi Mngu ike mdjuha wa nono, ho handza hahe Rabbal Alamin. Mnyezi Mngu yaridjaanlie djo kana heri, he kudratillahi ya Mnyezi Mngu. Mnyezi Mngu yadjaanlie ukaya randisa tsumu ya heri ya baraka, idjo uhisa ndro zikubaliwa hasontsi pia, insha Allah. Haukaya unu ndo wakati mwanadamu ikao Mnyezi Mngu hamnika bahati, hata ngena muo, hadja harimwa e Ramadhani, yabidi yafanye ndrongoo ikao zidjo utsonga yasamihilwa yala makosa yahahe. Wa alaikum salam Abubakar Samira. Mnyezi Mngu yaridjaanlie djo kana heri, yaripvwene shari sha ho wanadamu wa pewu, ho handza hahe Rabbal Alamin. Watukufu, narihimidie, raridjandja harumwa ze sujet. Wa alaikum salam Mama Naim. Narihimidie Mnyezi Mngu. Wa alaikum salam Mama Mdjanahel. Narihimidie Mnyezi Mngu, raili ngapvo wendji na wendji wakana maaswi, hau walona maaswi, wadjomba Mnyezi Mngu, ike o mwezi mtukufu wa Ramadhani ike ngwaona muo, ili hautsaha maghfira, wakati ikao unu mwezi wa tauba, wa maghfira, ikao mndru yena bahati ya ukaya samihilwe makosa yayafanya harimwa mwezi mdzima. Ndayo mwezi dauni. Wa alaikum salam Badri Hassan. Narihimidie ba wendji na wendji, raredjandja harimwa ze sujet, wendji na wendji wadjoka wadjiviwa, yeka ngwaona muo apvasa rizambao, Mnyezi Mngu Jalla wa Izza, yawahentsi hata wafunge tsumu, ili wasamihilwe makosa ne madhambi ikao ndo wayafanya. Ngasi pvanu ngarongowao, karitsudjuwa ye ulo maiti ndo. S'il vous plaît, na mpartage. Ye ulo maiti ndo. Raredjandjia ngarimwambiao ni ze sujet ikao ndo rilo nizo. Sujet ikao zilo très important. Ho windji waho wadzadze hatru, na ze famille zahatru. Ye sujet ya mwando rika rifanya sujet pvanu, hauka ngariamino ka ze sujet riko hamba pvanu harimwa mwezi wa Ramadhani, ngariamino ya ukaya karitsina madhara, hauka si karivumbua mdji, si karipvasheo, si hwamba ndrongoo ikao Mnyezi Mngu yaridjaanlie ze ndrongoo ili zichange, o wanadamu waelewe ukaya zinu kazirendwa avec le respect. Merci beaucoup. Fatima Hamidouni, partagez s'il vous plaît. Watukufu, ye sujet ya mwando ya mbaba raparo fanya sujet yahahe, ye mbaba uwo yo uka hunu Marseille, ikao ye mbaba uwo harenge mndru wa mararu, rizamba pvanu ikao hambitsi kafa, wakati ikao hamba ngumwandzo, ba hata wakati mwanamshe ya lumziro, hadori dienda ye kade naye, ye mbaba hambloke, rika rimpara rimweleza, ha ignore, alhamdulillahi, ola mzeye hende ha déclare ye mwana. Izo ndizo ikao mitiramu, wa alaikum salam Khaled, Boum Zamzam. Izo ndizo ikao mitiramu ngamfanyo hasibabu ya Mnyezi Mngu, Mnyezi Mngu yarinike mba ndo kwamba kabul. Ngamdjodjuwa uhupara uhu ignore. Tsidja pvanu tsirongowa. Mnyezi Mngu yahula mwe ye esprit heze commentaire, ne heli ikao ndo rarongowa. Ola mbaba hende. Hafanya hata za ufanya wi blédard. Hafanya hata za ufanya haishe message yahangu. Sha emana ratsu yamba ndapvo ika rifiwa. Riziamba pvi ze message, sha alhamdulillah ngaridjo dja harimwa e sujet yahe mbaba woyi, rimbeshele marahaba, bo tulawi ngaridjo mbeshela marahaba. Deuxième sujet, ya shababi ikao mdzadze hahe, nge hunu Marseille, Haparo dja hanipara comme quoi e mwana hahe, hari hasubilwa ni blédard utsona kartasi. Hadja hanipara ili niratake bwana wo tsiparo hambe sujet yo pvanu, sha ndja yamba sha tsivuriza. Hadja hanipara uke mwana hahe hasubilwa, wa alaikum salam Fayad. Hasubilwa ni mwanamme yadja nyumeni, hamenye mwana hahe esprit, na wo mwana yazalwa pvanu, ye bwana uwo, hamenye mwana uwo, ikawe mwana uwo, alaikum salam Kiki Maweni, mon frère. Bon. Ye mdzadze wadja hanambia tsabe kutsudjiviwa, ba nde mwana haho hahundru mndru mkomori. No, ngamandzo mndru mo mdjini. Watukufu, ye mdzadze ola, hende heni pvanu pvahwenda, finalement, ola mwana hakubali, ila ndola, iyo nde mana radja pvanu, hampréparé complot yahahe, nde ona ola mndru wahahe, yamba ye blédard, ye shuhuli ifanyiwa, raha redja karindjia harumwa Ramadhani, apvasa rizambao, karidjafanya même pas une semaine à deux semaines, ye shababi hadungwa na ola mo mdjini. Ngaridjo hudja riziwonese, rirongoze wadzadze. Watukufu, raha redja dja harumwa ze sujet zahatru. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Merci beaucoup Kiki Maweni. Partage, s'il vous plaît. Ngamdjo mbapvi, nambiye si Wakomori maisilamu, reshelezizane ya ukaya, wo usiku wa leo rilo pvanu rirongowao, ngapvo wendji wadjuka handza ka ngwao ndo na si pvanu ngwarongowao. Ngapvo wendji wadjuka wadjibiwa ka ngwao harumwa mwezi wa Ramadhani, ngwafungao ye tsumu Mnyezi Mungu yawasamihi. Ngwao ndahu. Mnyezi Mungu hawatamani. Mwanadamu udo ulo hunu duniani yatsufiwa ni mndru ho dahoni. Yatsufiwa ni fami. Yatsufiwa ni koko. Yatsufiwa ni mwandzani. Sontsi pia rifiwa. Sontsi pia rifiwa. Ripviriwa ni wanadamu. Ridja ngaridjihadayao. Je suis là, je parle. Maudu ntsina uka pvanu. Ngawe yapvo ngo commenter, maudu kuna ukayao. Karitsudjuwa est-ce que si rilo pvanu apvasa rirongowao. Harumwa si rilo pvanu rirongowao. Est-ce que ngaridjuka ukana muo ritimiziye tsumu pia? Allahu aalam. Djeli ukaya ngasina espoir, wendji na wendji wakaudo fikiri, ya ukaya ngwadjo ukana muo wandise tsumu Mnyezi Mungu hawatamani. Ngamtsongoredjei harumwa un jeune de Mwadja. Mnyezi Mungu namrehemu, yamlaze pvadjema. O usiku wa djana rimswaliya harumwa msiri wa Flispiati. Yo udjula hele dzina la Barawa. Mnyezi Mungu namrehemu, yamlaze pvadjema. Un jeune de bon cœur, il avait de grand cœur, wa roho ndjema, na mwelewano. Wallahi Barawa, hakana fikira ya ukaya sûr ngudjo funge tsumu. Hakana fikira ya ukaya ngudjo baki pvanu hata 2000 roho. Mnyezi Mungu hamtamani harenge shombe shahahe. Mnyezi Mungu harenge shombe shahahe. Pourquoi pas moi, Thuram? Ndjuka udja ndjihadaye, ya ukaya ngamdjuka ubaki pvanu, na waka wendji na wendji walo na maana, wakana mali, wakana majumba, watumu wafu wayarantsi, wende na bafuta ndje undizo wafanya duniani. Zabari hindri si wanadamu randzo ridjihadaye. Zabari mi Thuram nakantsi pvanu nirongowao, ndjuka udjihantsi ya ukaya ngamdjo shinda nibaki hata maudu. Wallahi na Mnyezi Mungu ikao nde yaniumba. O mahala ni mi nakantsi pvanu. Haina masihu ikaya dja ngamlalo, mi kakasuru kaya ngamdjo shelewa. Mi kakasuru kaya ngamdjo lamha. Na minuit yo ndjia à 1 heure du matin, sontsi pia si usiwa, ze roho zahatru, zo urengwa ne mfaume wahe Rabbal Alamin, hazijere. Wala ngamuamini ka hasontsi pia, wa ummati wa mtrume, re ma chrétiens, re ze kabila zontsi pia, haina masihu wandru walala msholo wapvo tlasi, yo farudhu harumwa dunia mafihi wafe wandru haina usiku. Est-ce que si rilo pvanu karina kahufa? Est-ce que si rilo pvanu karina kahufa? Un jeune de 26 ans, Barawa, qui avait un grand cœur, wa roho ndjema, wa twabia ndjema, rakada sinaye, harumwa mdji wa Marseille. Apvasa rizambao, hari pvadingo, rimswaliya djana, ye maudu ndami. Wiko kwa Adamu, alaykum salam. Tsumu ndjema. Ye ndawe. Ewa sawa hende za hawo zihisa. Ewa baki ndasi, rikomanteo, rirongowa usi nde rabaki. Ye turungu yo yando. Mimi ngamwambo ye kabo Mnyezi Mungu. Ze tsumu ndjo ufunga huzikubali. Huniswamihe madhambi mimi Twiramu. Wallahi nirenge ntsiendjezi hata tsumu ya mwahani. Eka bo Mnyezi Mungu, ye tsumu ikao niifungao, huikubali. Hunisamihe makosa. Wonirenga ngamdjo henda mwe Jannati Firdaus. Wallahi ngamdjo ka halali bo Mnyezi Mungu unirenge ba ike leo. Eke mbapvi nafunga hunisamihi. Ngamdjo ka radhi bo Mungu unirenge roho yahangu, ntsidjofanya makosa na madhambi ye mezi ikao nde idjao. Ngamdjo souhaiter. Eka ngamina assurance ya ukaya ngamdjo enda mbepvoni. Eka ngamina assurance ya ukaya hunisamihi. Sha ye problème, je sais pas. Ntsudjuwa ye hanisamihi. Ntsudjuwa ye tsisamihilwa. Allahu aalam. Iyo nde mana rikoamba ukaya, ya Rabbi, risamihi ye madhambi ikao ndo rayafanya, uridjaanlie harumwa mwezi mtukufu unu, ze tsumu za rafunga, urisamihi, urikubalie zo, rende rirahare, eka wa urihantsi hata hale urihantsi. Sha eka ipasa mimi Twiramu bo Mnyezi Mungu. Iyo nde dua niwombao, nana mdzadze hangu nake fier yake content. Eka hunisamihi makosa ikao ndo nafanya. Hauka mi mwanadamu ngamina makosa. Ya Rabbi, nitamani raha ye tsumu yedjahisa, ili ndjo hwenda mbepvoni. Watukufu. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Yarinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu adjaanlie ribaki harumwa ndzia ye ndjema. Rike wanadamu waheshelezana hasibabu ya Mnyezi Mungu. Watukufu, ngamdjo harumwa sujet. Ngamdjo harumwa sujet. Parce que ce qui est pur, ngasina projet zindji. Comme si, wasa wari pvadingo wahafa, wala wakana mbandu kwamba projet, waka udo amba mdjo sa Komori, ngamdjo hama djumba, ngamdjo enda hedji, ngamdjo enda umra, ngamdjo pviha mdzadze hangu hedji. Izo zontsi pia owahafa wananyasi, neze famiyi zahatru wakana ze projet izo, ye ngwao ndahu, kwawatsi, ye wadjuwa ka ngwadjo ka hwenda, kwadjazidjuwa, hauka halakal mauti ye kadolaha. Watukufu, ngamtrendo nidje harumwa ye sujet yahe mdzadze yakaya nipara, yanambiye mahadisi yahe mwana hahe mwanamshe. Ikao ngamdjo subuti nivumbwe quartier ndo mraya wa Félix Pyat. Mdzadze yakaya dja yanipara. Yanambiya Twiramu ngamina mwana hangu ngena 21 ans. E mwana hangu hahundre bac. E mwana hangu hatimizi. Ngondo likoli ngufanyo hazi. Ngapvo shetwani tsuwo yadja nyumeni hadja hamsubiya. Bo wadza. Owana hanyu worenga wahidi nyi kamdo hamba wasubilwa. Owana hanyu worenga magaga nyi kamdo hamba wasubilwa. Owana hanyu worenga wadjeni, ma étrangers nyi kamdo hamba wasubilwa. Tsihundru le courage, je dis, maman, est-ce que ngowambo harenge shetwani ba harenge mkomori? Non, non, bo Twira, ngasina, wo mna mwana mdzima ngarandzao mo mdjini. Ya Latwif. Comme si hunu Farantsa wana hanyu nyi ndo mko wa gérer les esprits, ho malahoni bo wadzadze hangu. Tsamba halafu ngwandzo nifanye. Handjo handza ye motro woyi wendo wamweleza rantsi mwana hangu tsamba bo ma. Contraire, wallahi ngamdjo mwambiya yazidi ba kutsudjuwa eridhika tru ne mwana haho. Bo Twira pvanu kutsi ndami tsamba ntsina udjuwa uka ndawe, mimi Twiramu, ngamdjo ka ndawe pvatsifanyishihe zina. Ngamdjo ka ndawe pvatsifanyishihe ushamfu. Sha ho ka ndawe ili ye motro woyi ngotsongona ka ye blédard, katsina kartasi, hadja nyumeni, kedja stahiki yalole mwana haho. Shi mwana haho hastahiki mdru mo mdjini. Subhanallah. Tsambiya mdzadze ukaya désolé. En tout cas, ndjakubali ka ngamdjo ambiye motro. Baanda ye motro ye shababi we mi umdjuwa, tsimpara rahadisa ba bo Twira. C'est vrai tsidja nyumeni. Ye mdzadze we mi ndjamtsaha. Ye nde yatsoniwona. Haniwono harumwa supermarché. Hanambiya nimumbise. Yatliye koli harumwa le gari lahe. Tsimumbisa, tsimbeliya, ye kusu tsimtula harumwa le gari lahe. Ripartage ze numéro depuis ce jour-là, ye mdzadze ula katsuwona, katsusha ngunandzo. Tsende avec le respect, tsende tsambiya mdzadze hahe. Baanda ye mwantru hanambia ntso waone mdzadze hangu, eka kweli ngudja paro lola nguo nandzo. Ye mwantru hanambia mdzadze hamwambia ukaya ashe, e mwana hangu ngamwandzo alolwa ni mo mdjini. E mwana hangu ngamwandzo alolwa ni mdru mo mdjini. Ola shababi wola, hende zahe, sha, ola motro, ola mdzadze kadjambie mwana hahe, mwana mshe izo yahamba. Sha ngwamwambia ukaya pvanu mimi ngamwandzo nilipve mabani hangu. Wadzadze hangu kamtsi Komori. Kamtsi Komori mwadjo handza mlipve mabani hanyu. Himida Mnyezi Mngu pvo mwana tsurenga gadra. Djelika wadzadze wanu ngwafanyo masahiri na nyigangi. Mtsidjuwa ze katsifanya message ya katsi, même pas 2 mois, ya mdzadze yatsaha mwanamme, yadja mubize ne mwana hahe. Na wo mwanamme, mo mdjini. Finalement, bani nde tsahe mwanamme ola. Ye mwanamme wo hende, ye mwantru hamba, non, je l'aime pas. Il est pas mon style. Mdzadze hambie mwanamme ukaya tsaha mapesa unike, nende nafanye malala, we mwana hangu ngudjo handza. Ye shababi wola hafanya nyi za ufanya tsaha mapesa nika mdzadze. Mdzadze hasi Komori hende harumwa ntsi za masahiri. Ye mwantru ho hudja, hapara ola mwantru dahoni ye mwana hende handjia ola mwantru. Ha masahiri. Hakubali ola mwanamme. Ha masahiri. Kapvwadja pvira même pas 2 mois, pvwafanyishiha shuhuli. Pvwafanyishiha ukumbi. Ola mwantru yala masahiri yalawa, hambia mdzadze hahe mwenyi humzaya, c'est qui ce mec, haduwaza kala nde mdrumme hahe. Haredjei hatrawa, ola mwanamme. Yo riyamba pvanu ne mdzadze hende hafanya masahiri. Subhanallah. Watukufu. Ye mwantru woyi ibaanda mdzadze hahe hamwambia ukaya katsutsaha. Mdzadze handjia harumwa ndrongoo za masahiri na nyigangi. Sha kazidja swihi. Wa alaikum salam Malik. Ika obligé ola shababi yahadisi na ola mdzadze, yamwambia ola mdzadze kubali izo mdzadze haho yandzao, umbiziwa ne mwanamme mdzadze haho yandzao, eka sa humbiza pvo ngawa liberté, ngamdjo hurenga rende zatru. Mimi wakati mdzadze yaneleza tsimwambia, pvo yarenga mkomori himidia, pvo yarenga mkomori shukuria, pvo yarenga mkomori hamba alhamdulillah. Sha utsidje bahari wola mdjeni bledari utsona kartasi. Yapvo kutsuhandza umwone, kutsudjibiwa naye, ika obligé utsahe mo mdjini, na pvala ngo harumwa masahiri, sha ugofikiri ke masahiri yaho ngawanao. Hauka mana ramba ngapvo masahiri hindri. Ye mdzadze woyi haparo déplacer hende hata ohahe mwantru woyi ya hébergewa, yako ubaki, haina usiku hadoni haiho pvo tlasi. Hado pvira pvo tlasi haina usiku. Pvwatsina u bonjour, pvwatsina undjuwa dahoni, sha haka harumwa aux alentours. Yapvo ye mdzadze woyi ikao nde yanambia. Ye mo mraya wa Filispiyati ye mdzadze woyi. Ye mwana hahe woyi ngo mraya wa Filispiyati ye mdzadze woyi. Hado hendo dahoni iho yala masahiri. Hadiwaza ka sahiri lo udjwa uona lo kalidji uona. Ola mwantru hende hahadisi daye ne mdzadze haukaya. Yeke mwana yazalwa hunu nguhandzo bo twiramu. Yeka tsi sawa no le yadja nyumeni hauka mwana yazalwa hunu ka ngwandzo ngwandzo. Eka ngu aimé ngu aimé. Sha mdzadze baanda halewe masahiri na nyigangi. Ngwambo pvala baanda mwana hakubali zila nyigangi. Ola ndaye, na pvale mwanamme hamwambia ukaya kubali izo mdzadze haho yandzao. Yeka hulolwa ne mdjomba uwo. Ngaridjo enda zatru hauka wo hadjitsahishiya. Yika obligé. Ola mwantru hakubali. Mdzadze ngufikiri ka pvale mdzadze nge radhi. Ye mashuhuli yafanyiwa ya, iyo kayitsi hule. Dari mwana mezi wa mwiso hudja harimwa etsumu. Ola bwana ola halola ye mdzadze. Ola bwana ngwambo pvala ngwandziwa. Ola bwana ngwambo pvala ye mwanamme mdzadze katsuona katsuishiya. Hamlola hata pvadja kadjaona. Burundi kadjabuliwa. Hamtowa haredjeyi ye mwantru hahe. Ika obligé wende wambiziwa. Hauka ngudjo ya ukaya halolwa, harantsiwa, hazamvu. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Wa alaikum salam, ma sœur Naima DJ Sai. Nyi wadzadze hangu, na nanyi wa mazababi mwadja nyumeni. Mlawa yuho mbali ya ndrongo za nkalizi ngamdjilatsizao ye maesha hanyu. Par exemple, moi, Thuram, que je suis là. Ngamina mdru ikao, par exemple, tsamba ngani mwandzo. Ngarandzana, ritoleyana pendant beaucoup des années. Djeli lolani. Wala wa blédard comme moi. Hababaisiwa ili yadje yarenge wo nimwandzao. Na ndo djuwa ukaya ngedjo mkinishiha mimi, par exemple, nikubali, nimwambie, vas-y, tu peux y aller. Wende walatse ze mali ndje nrenge shahangu. Izo ndizo woyi yazifanya. Izo ndizo woyi yazifanya. Hafariya mdzadze, hafanya tout ce qu'il faut. Yambiye mdzadze ukaya, s'il vous plaît. Mdzadze hamba ntsuhutsaha ba we mdjeni. Ntsuhutsaha ba we kutsina kartasi. Ngamwandze mwana wangu yalolwa ni mdru mo mdjini. Ola shababi hahadisi nde una ola mdzadze. Ye mdzadze hakubali. Ye shuhuli ifanyiwa. Ola shababi kadjaona hata padja. Kadjabuliwa Burundi. Est-ce que yapvo wowe tsi ndo wadjizingamanya? Ngodjinuke espoir ukaya yeka yende hata ye mdzadze. Pvo yaka hupva bonjour. Yabwe manye yatsehe. Oui chérie, je t'aime. Hudiwaza ukaya il y a quelque chose qui se cache. Mwanamshe ikao hamba ngomwandzo, eka yende hata hara ya bisou, hahara ya baiser, hahara ya mkomeyo, kawa ajali bo shababi, utsende hulatsa ze mali. Ye motro ha atsaho hamba katsutsaha. Ngwandzo mdru wahahe. Hende hata hakubali. Essayez pour voir s'il va accepter un bisou. Essayez pour voir s'il va accepter un mkomeyo. Essayez pour voir s'il va accepter le caresse. Essayez pour voir s'il va accepter le câlin. Izo zontsi piya haziharaya. Katsuzitsaha. Kudja djikomeya djimarusa. Sha ngokubali umanipulewa. Ne mdzadze, ukubali bari mwanamshe nguhulauliyo. Nguniko bonjour, ngwambe ça va chérie. Kutsudjifikiriya ya ukaya wendji na wendji wangamiziwa. Wendji na wendji warendwa nayi. Ye mdzadze woyi kadjadjifikiriya. Tsoyi apvasa woyi mwanamme mo mdjini hawo. Yasa yelatsa ze mali. Ikao wafanya ukumbi. Ye mwana hahe kadjatsobuwa hata lepadja hosoni mwa ola mdrumme. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Comme moi, Thuram, que je suis là. Ndjofanya izo shababi woyi yafanya. Izo shababi woyi yafanya. S'il s'agit moi, tsitsaha ndola tsiharaziziwa, tsifariya, ntsukubaliwa. E wakati ndjo passer opportunité ya urema, ndjorema hata ni blesser mwanamme ikao, ndiyadjo urenga uwo ikao ndo nimwandzao. Ya wakati yo bo shababi, hudjinuse shafuha. Wa alaykum salam, DJ Sai. Vaut mieux de penser avant de faire. Woyi blédard, sha hashindi, haparisa coup de foudre à la fille. Ye mwanamshe haparisa coup de foudre juste, hamsaidiya koli, hamtuniyo garini. Ola mdzadze hadji, ani, hadji attaché no la motro. Pvahe mdzadze katsutsaha bari woyi hadja nyumeni. Woyi ye blédard. Woyi katsina kartasi. Hasi yapvo, ze mbio zahahe, masahiri, na nyigangi, finalement, ola motro hambiye mdzadze ya ukaya, kubali woyi yahulole, hauka ngamdjuka ngonandzo, mais ne t'inquiète pas. Utsimbuliye padja, utsimbuliye hata mba ndrongo, kubali ye shuhuli ifanyishihe. Hende hafanye shuhuli, hadungwa, apvasa wandru ngwamwonao mdjinga, na izo hakaudjwambilwa, izo mimi ndjofanya. Mimi Thuram que je suis, je m'assis là. Ye wakati pvwadjo uhadalwa mna idjomba. Yambe ngudjo ili yarenge uwo ikao ndo nandzao yake mdrumshe hangu. Hakubali hende, wallahi ngandjo mfrapper fort, même le troisième jour. Wallahi, je vais la frapper fort. Hata wangaliwa kana wangaliwa. Ne mdru mwe mashuli kudjodo sashe tswadje kana udo mwangaliya. Yapvo woyi, ye bwana woyi, nafikiri ndro, nyi wadzadze hatru mfikiri ndro, mdodjuwa ya ukaya c'est pas normal. Ho mdru henda hata, ho mdru henda hata yandze yarende mwana wahe mwananya nayi, Hasibabu mariage arrangé, hasibabu mariage du village, yatsona hata muradi, hauka shinde sha babaisa owadzadze hatru. Shinde sha babaisa owadzadze hatru. Mdja nganyi manga, nganyina liberté ya ufanya zo ikao ndo mwandzao, ngamwandzo mrongowe wana, mwoneye wandru, bahari ngwao mabledari, mwandze mabledari wo midjini, hudiwaza ukaye mwana haho, ola ngena uzoevu wahahe, ngumdjuwa hata katsumdjuwa tsena, ngena code, yamwambie, chéri, si tu me veux, t'as besoin de moi, accepte le mariage de ta maman, je sais ce que je vais faire, et on sait ce qu'on va faire, vas-y, va le faire. Wakati yo bo cinéma, wende udje urendwa cinéma, udungwe ntswararu, udo fikiri mapesa yaho, wakati lango djo subutu wambe ngolaumu ye shababi, kapvatsi dura ya ulaumu ye shababi woyi. Kapvatsi dura ya ulaumu ye shababi woyi. Ye shababi we mwana haho nde yamsama. Ye mwana haho nde yadjitoleya. Ye mwana haho ndo umwandzo. Hadja hatsaha ndola. Huharaya bahari woyi bledar. Finalement ngono kaya wo mdjeni. Hubaibwe mo mdjini yadje yafanye. Ye shababi hakamale hambie mwanamshe uka yakubali. Beka usa hulolwa yapvo déjà, ngodjo djuwa udjidjera. Ndizo hakubali, ola hali hasara, hafanya ndola. Ye mezi ikao ndo yapvira, apvahe Ramadan, kadjatsobuliwa, ni bisou, ni câlin, ni Burundi, kadja hwenda. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Halafu ndrongo hama ndizo, nyi madjaleo ngamkubaliyo. Djeli ka mimi twila mundjo zifanya, ntsudjwambiya wo ikao ndo nandzo nimwandze, nimwandzao. Oui, Ali Mohamed. Salam. Uwo unandzo nimwandza ndjo mwambiya, vas-y, accepte le mariage. Fais semblant que tu aimes ce mec. Fais semblant que vraiment t'es vraiment amoureux. Ndjeni frappe fort. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Ye hadisi, baanda ye mdzadze yanipara aneleza, namwambiya kiubinadamu, namba we mwana haho, yatsubaliya mzungu, yatsubaliya mwarabu, yatsubaliya Afrique, wa étranger, hudja himida Mnyezi Mungu, ba alhamdulillahi, nyi wadzadze hatru ngamwandzao sitara harumwa ntsi ya Farantsa. Sha ritsi djeli hantsi ya ukaya, l'importance, ndo mndru renga mndru mo mdjini. Wandru wo midjini, pvanu mndru djoka ike mwana nge heureuse, ye mwana nge contente, ye mwana ngudjoka heureuse harumwa ila couple ya, naye hahundru bahati yahundru mkomori, mndru nakubali, raha na utra polémique. Jusqu'à à ce point, mwende mwadhulumu mdjomba we ize mali, na we hadjuwa, hambilwa, ho mwadone motro amba katsumtsaha, mwende mwafanya hata motro hadja kubali, kamdjaliwa ya ukaya motro we ngwandzo ya mtra na harumwa mapiège, sha mdzadze mzingara legiri, ye ndola ifanyishiha, apvase motro, hende zahe, katsuhandza yamwone, kadjatsobuliwa, yenda iho wandru waendao, kadjatsoona, hata yitsohamba hapvenye djau haono, sha hambilwa ne me touche pas, reste loin de moi, tu savais que je t'aime pas, j'ai quelqu'un que j'aime, depuis, e yala hasara ndo. E yala hasara ndo, ndawe bo shababi. Yapvo la plupart yahe madjono wendji, watsaha ze ndola waharaziziwa, ngwadjo uka ma prêt wabaliye méthode ya nyumeni, wambiye wandru hauka ya kubali, wambe ngo wandzo, kubali, wambe ngawe amoureuse, ye shuhuli ifanyishe umpvuwe yendeza. Izo mimi ndjofanya, si tu savais que j'ai une personne que j'aime et t'as rentré, par exemple, tu veux saccager et tu veux le faire, wallahi, je vais dire à la personne qui accepte. Kubali. Fais comme tu l'aimes. Donne-la des sourires. Ndo mledjeze matso. Ndo tse handro. Ndo mfanya wana poème. Laisse-la des SMS. Fais comme si vraiment t'es vraiment à fond de lui. Bo mwandza shonga wende wa dubar mwe piège. Tu penses que je vais rigoler avec toi? Non. Mnyezi Mungu nahifadhwi ye shababi woyi. Hauka ngamdjoke ye mdzadze woyi hazaya mna mwana mdzima katsina mwana tsena. Harenge wo mdji hakaza pvo itswa dju. Katsuhandza yaone itso tsi mwanamme mo mdjini. Finalement, warenge ze mali, redjeza ze mali ne dhahabu, wahe shababi kaliboshi woyi. Hauka woyi hambilwa ni wandzani wahe. Hambilwa ni wandru kaya hewe. Uwe déjà hambiya mdzadze eka nge ndena mndru. Wo kwala wa uka bradesu wo pvira gamaze pvala. Ye motro woyi kala wo dungana ndene mdzadze yetu ye motro wo ho garini wado zunguliya. Wo motro ulo na permis. Wo mwanamshe ze ndrongo zahe piya yalo nizo za timu. Ye kado tsatsa yaka gudungano dene mna motro wahe wo. Finalement wadjiya tsahe ndo la mumharazize. E yapvo bo shababi wo mndru wadja wambilwa, waekeziwa, wataharishiwa. Ikao uone mzade kadungana dene mwanamme uwo. Hukubali djo manipulwa ka kweli mwanamshe ikao yakubali umlole, yatsuparo hufanyia kale, yatsuparo hurema mnabizu, yatsuparo fanya, uka uhantsi ka kweli wo nguhandzo. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. S'il vous plaît, na mettez des cœurs parce qu'il y a des gens qui signalent harumwa live ya Facebook. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Rambiyeni wadzadze ukaya namzie masahiri. Namzie masahiri, ba ngadjo enda hata ngadjo uredjeyi hosoni mwa wana hanyu mwawazaya. Namretse masahiri, neze nyigangi. Namriye Mnyezi Mungu. Mdodjuwa ya ukaya hunu ridja ngaridjo ulawa. Ridja ngaridjo hufa. Ngapvo wendji wakaya kwawatsi. Wendji wakaya kwawatsi. Wendji wakana mo Mnyezi Mungu hawatamani. Pourquoi pas udjona bo mdzadze wo mndru watimizi dans les 50 ans, 60 ans wenda ukaya kuna utsolala kakudjuha. Kuna utsolala kakushindi wadisa. Namriye Mnyezi Mungu mretse masahiri neze nyigangi. Ba mdja manga mzaya wana ngwao wa manga. Ye motro woyi hafanya undrume baada kadjarenge mwana yende zahe. Sha mwambiya kubali zo mama ho yandzao, si c'est vrai tu m'aimes, va marier avec ce mec et après on va gérer. La fille, elle a accepté. Elle a dit à sa maman que je suis content, maman. Je suis fière. Oui, ça va. Alors que même si la fille, elle a pris conscience de faire tout ça, parce que mdzadze ngunyidjuko kabala, nde masahiri neze nyigangi, yandiso fanya depuis longtemps, nde sha tsonge mwana hahe, yadjipuse ne mwanamme mo mdjini kao hamba ngumwandzo. Finalement, ce qui s'est passé, c'est quoi? Eza djiri hindri? Eza djiri nde ukaya ola motro hambiye mdzadze, ye mdzadze hende, hambiziwa nde na ola mwanamme, ils ont fait le mariage, le ukumbi. Depuis là, ce jeune, il a jamais vu le corps de sa femme. Kadjaparo ona ni Burundi, kadjaparo komia ni padja. Il a jamais eu l'occasion de voir à n'importe où le corps de sa femme. Hamtowe mwanamme hende zahe. Est-ce que izo ndizo mwandzao bo wadzadze? C'est ça ce que vous voulez? Kamtsushinda mwadjidjere, mwaka wanadamu, mwaka wandru. Ngamwandzo mdjere wana. Odo ya womba duwe mwana haho ya hubele mwanadamu isilamu mkomori. Yadjuwa uka ampe yake harumwa sitara. Parce que ranyi, ro wababa hatru ngamwandzo mke harumwa sitara. Izo nyinyi kamtsona ya ukaya tout ça. Ye shababi wo izo ikao ndo yafanya, nizo ikao ndo yafanyiwa. Il a bien préparé ça. Il a tout fait. Parce qu'il sait que la fille l'aime. Ngarambiya we mdzadze woyi ya ukaya, naredjeze mapesa yahe shababi woyi, yamnike ze mali, ha ukaya huzidjuwa ndro, uka udo assurer ze nyigangi zahaho, ya ukaya ye shababi woyi, ye mwana haho déjà nge amoureuse, na finalement, il a complot, yaka wi préparer, oui, Farda Jamal, bon Ramadan, il a complot ya i préparer ndene motro hahe, ili yadje yakubali la ndola, e mwanamshe hakubali, e hasara ngiyo yahe mwanamme. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Wa alaikum salam, hali ya, yarinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, wadzadze hatru walo hunu Farantsa, nana sira dja nyumeni, rido djuwe mahala nirikazo mndru, ritsikubali rihadalwa, bo wadzadze walo hunu manga, ze bazi zahao ne nusu yahao, ngwafanyo nyigangi ilo wana hao watsaha ni wandru wa midjini, walolwa na wandru wa midjini, finalement ça termine mal. Leo mndru kana hudja ambe ngende na motro hahe, ngwandzanao watsaha tout pour tout. Hama de ce jeune-là, ce jeune, il a demandé à la mère de la fille devant ses parents, et ma parents wambe uka mwana hatru udjulwa ni mndru wa mdjini. Finalement, ye shababi hakingia, hauka il sait que la fille l'aime. Hamwambia, vas-y, accepte le mariage. Fais semblant de parler avec ce mec. Vas-y, dis tout que tu l'aimes. Finalement, ça termine mal. Wafanye mariage, ola motro kadjambulia pendant 2 mois, hwenda 3 mois, kadjambulia, ni mkomea, ni mfanya tamba habari. Ola mdzadze atso de mwambia ukaya, ka tranquille, prends ton temps, ba ngudjo elewa, finalement, e motro apvasa, hanyongweni za hende zahe, ola mdzadze haredjei, ola mndru hahe. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, insha Allah. Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema, insha Allah. Nyi wadzadze wangu mdo accepter, mdo djuwa ukaya nganyina daraki zindji. Ngamrumiao masahiri, ngamrumiao nyigangi, pour tuer et casser les enfants innocents. Parce que wadjitoleya hahandza walole wana hanyu. Wo tsi ubinadamu. Nana conseil ndjo kaunika à toutes les jeunes comme moi. S'il vous plaît, pensez bien avant d'aller réagir. O wana wazalwa pvanu ngwao mamalini. Ye base yahao no objectif yahao, ngwakubaliyo, na pvala ngwaona wahindi mabavuni, ngwaona maafrika mabavuni, ngwaona kabila zindrwadjina mabavuni, ngwakubaliyo mariage, wa mdunguni wende zao. Ngerambe mdru ikao mkomori, ikao riaminiyo, wizanri, bon Ramadan, riaminiyo ya ukaya, eka mdru ngena sûreté na confiance ya ukaya, c'est la fille que j'aime, c'est elle que j'ai choisie, je vais marier avec, sache bien que nge capable yambiye mdzadze ukaya kubali, et après quand t'as fini le mariage, on va s'arranger. Lui, il va regretter. Est-ce que c'est ça ce que vous voulez ? Est-ce que c'est ça ce que vous voulez ? Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, inshallah. Mnyezi Mungu yarinike mwiso mwema, inshallah. Yaridjaanlie rike wanadamu wa udo uona ukaya zinu zibidi nindjiye, zinu kazidjabidi nindjiye. Mazababi wanga wafanya nyikumbi, walo misiruni iho, wende wasimbuha, watsaha mali, wadja hunu Marseille, wadja wafanya ze shughuli zahao, wapvulwa hwenda wadungwa, baanda wala wana wazalwa hunu, ngwaone makopi wahao, ze kabila zindrwadjina, wawapvua hwenda ngwao mondziani, ngwao hama walatsa ze kaseti. Mdru ngudjihadao ya ukaya, ngamwandziwa, mdzadze mwanamshe ngunandzo, mdzadze mwanamshe nge ndami, badi mdzadze mwanamshe wo tsi nde yadjoka uhubule mapvadja. Ye mdzadze mwanamshe tsi nde yadjoka uhubuliya Burundi. Ye mdzadze mwanamshe tsi nde yadjoka uhambiya salut, ça va chérie. Non. Mazababi wendji wadjuswa muo. Mazababi wendji walatsuzwa ze kaseti. Mazababi wendji walatsa ze mali. Nyi mwadja nyumeni na mfikiri. Ba ngapvo ikao nusu yahao kwana upvandru nafasi. S'il vous plaît, s'il vous plaît, il faut penser. Ce jeune, ce qu'il a fait, hafanya nadjofanya. Hafanya nadjofanya. Parce que il a demandé avec le respect. Il a fait tout pour aniye famille waile ukaya, ngamwandzo nimlole, je suis prêt à faire tout. Mdzadze mwanamshe, non, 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 we mdru wadja nyumeni, we blédard, ngamwandzo mdru mo mdjini. Ye motro baanda ha assuré ye mdzadze ngumwandzo, hamwambia chéri, il faut accepter. Accepte le mariage de ta maman. Quoi ? Oui, accepte. Si tu m'aimes, fais le mariage et après, on va gérer. Ye motro hakubali, kadjabuliye bwana uwo yatsokomeya, kadjabuliye bwana uwo yatsona iho wandru wabidi wende, sha hambaliliya ze vitre, hamtruna upando, hamtruna magoba. Est-ce que c'est normal ? Il faut bien penser. Parce que il a fait ce que je peux faire aussi. Hauka mi ndjo zifanya. Yo udjoenda hata, par exemple, yamete, yamenye, hata yarenge uwo ikao ndo nandzao. Wallahi ngamdjodaza nambi accepte. Kubali. Kubali ndje ndo tseha après. Kubali ndje ndo mtseshiya après. Watukufu, ngarendao harumwa e deuxième sujet. Ndo wambiya ye mdzadze we ya ukaya, hupvamwa ha wakati kao shababi weyi na hutsaishiya. Hatsaha avec le respect. Ye mwana haho nde yamba ngumwandzo. Hadja hatsaha humdungu. Hufanya hani za ufanya hudone harumwa e quartier yahemwa e shababi woyi, wovuriza malalau na madji na batani, zila piya hukandza ani umsampanye ne mwana haho. Nyigangi yo udjuwa mkinishiha, nyigangi yo mkinishiha, yo udjuwa kayimkinishiha. Yo udjuwa uswihi, yo udjuwa kayiswihi. Finalement, ola motro hailwa na dene mwana, tsawa pvasa ngao dans la merde. Redjeza e shababi mwana mo mdjini hanyu ze mali zahahe. Mredjeze ze mapesa hahe. Ikao halatsa ze mali, hasibabu de shuhuli yahaho, hasibabu de ukumbi, maintenant il regrette. Parce que il a fait le ukumbi, haudjinika sûreté, ne sûreté baada we mdzadze uka harumwa mahaba, ukaandze shababi woyi, apvasa ngawe harumwa problème. Bon, ngapvo tsi kwamba Doudou, bon, Swamahani, tu peux aller, j'attends que tu commentes, après je vais te bloquer. Parce que je sais que là où tu es, t'es incapable de me toucher. Même si t'es à côté de moi, tu irais pas oser de venir là où je, ani iho ndjo uka wambe gobo na hanyo ha. À la fois, moi, c'est pour que tu commentes, ou yambe mna batani ni hu bloquer. Tu vas voir, on doit dire, non. Je te laisse, commente, dis ce que tu as dit là, et après je vais te bloquer. Je te donne un, tsi, ani tsi unika mna arrêt de jeu. Vas-y. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema, insha Allah. Mnyezi Mungu adjaanlie mazababi wandjie ankili. Ritsikubali ridjarendwa malaba ni wadzadze walo hunu manga. Ritsikubali ridjarendwa makaseti ni wadzadze walo hunu Farantsa. Ye objectif yahawo ngwandzao nyikumbi. Ye objectif yahawo ngwandzao nyikumbi. Kwatsina fikira ya sitara ya mwana. Kwatsutsaha wao wana ikao ndo wandzao. She muhimu hawo ngwandzao wandru ikao wadjo wafanya mashuhuli. Wadjo wandru midjini hari ada. Wadiwaza ka mdjeni yo ufanya ada. Mdzadze wewe, Mnyezi Mungu nahunike subra. Sha redjeza ze mali zahe shababi weyi, uyatowe, umredjeze, haukaya we ndo wamtumia lebaya, wamtrie harumwa problème, na uhudjuke mwana haho, hakandza mradjina. Watukufu, ngaridjao harumwa e deuxième sujet. Deuxième sujet ikao rizamba pvanu, harumwa mwezi tsaula wapvira, karidjaka undjia en ligne, baanda rikarifiwa, oui, ma Islam. Baanda rikarifiwa, karidjandjia en ligne, na si mbaba we rika rimnika défi. Rimnika défi, rimwambia ya ukaya eka kadja déclarer ye mwana wahe mwanamshe ikao yambitsa lekafa, ye mndru wa mara, ngaridjo mvumbua. Alhamdulillah. Ne tsumu ikao ndo raifunga. Ne ze baraka za Mnyezi Mungu. Ye mbaba hayelewa. Kadjafanya djuwa tso uyelewa. Sha haishiya baada harenge mwanamshe. Mndru wa mararu yadja hunu. Hamenye esprit. Hadoka de naye. Baada mwanamshe hatru hatombe enceinte. Ola mbaba hado henda toujours naye hakaudjuwa ke mzade nge mziro. Hauke mzade hamwambia. Hambiye mzade pua ye grossesse. Pua ye mba iyo, ntsutsaha uke, ntsutsaha, s'il vous plaît, ye mzade hamba ukaya, ntsudjuwa wo ikao ndo ndjoka, mana angaliye we. Bon, vas-y, dégage, bo dabala madzi. Ce qui me fait plaisir, si tu oses un jour de venir me voir, pour que je te montre de quoi je suis capable. Mais je te bloque pour que tu quittes dans mon live. Mais si t'es un homme, osez encore. Osez de venir me chercher, wambe bo tula wendo la kwa ne bloc. J'ai pas besoin de chercher ton visage. Sha ngami sûr et certain ka kudjadjo subuti udje. Kudjadjo oser. Kudjadjo oser. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema na subra, inshallah, no mwezi mtukufu wa Ramadhan. Finalement, ola mbaba baanda ridja pvanu, hadjuwa ke mwanamshe nge mziro. Hadjuwa ke mwanamshe elle est enceinte. E mwanamshe hamwamba katsupua. Ikaubidi mbaba yadji écarter. Sha mbaba hadorudi tsena yo henda yo tsaha ola motro. Finalement, baanda hamira, hambaliliya ze lignes baanda hazaya, kadjenda déclarer mwana, ridja pvanu, rimwambiye ka kudjenda wa déclarer mwana, ngaridjo huvumbua, on va te montrer, ngawe na mdrumshe, we mbaba, ikao wa aswili, mbaba grand notable, huono uka ngorongo mna mwana bahari umbazize, hasibabu ya Mnyezi Mungu, rambe message pvanu, ye mbaba, hende ha déclarer mwana hahe. Alhamdulillah. Ngarihimidiyao rishukuriye. Baanda ngarambo message zindji na zindji ngazibadilihao, hauka ngadjo kena uparo djokiri wa Komoro ntsi piya wa changer, haukaya o ummati wa mtrume unu wa mdziro, ba mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallam, e wakati yaka hayi yakana muo, waka wandru wakawone miujiza, nao watsuka uamini, watsuka umkubali. Ngerambe mitiramu. Ndjadjo shinda nifanye heni za ufanya, o Wakomori wontsi piya ze sujet zitsikaye, daharo Wakomori wahundru dadao. C'est impossible. Ye Mkomori baike mtrume, apvasa rizamba uhaheya, hamwamba ni hewe, namretse ze ndrabo, namretse batwani, Wakomori swamba we ngurambiyo, we apvasa suri katsi mtrume, we hahadalwa nge shetwani, izo ndizo Wakomori wadjo hamba. Baike na utsonga ka izo rambao, wandru wontsi piya ngwatsodjo henda hata waelewe, wake d'accord wambe ukaya ngariziyao, batiramu yo wananizo. Wallahi ngapvo zindji rihundrao solution, na zindji rihundrao solution, ye mbaba apvasa rizambao, hende ha déclarer ola mwanamshe, sha hamwambiya ukaya, hakana condition ntsina udo towa pension alimentaire. Hamwambiya, hanambiya tiramu, ntsina udo towa pension alimentaire, ukaya ntsina nshida za utowa pension alimentaire. Hosoma ola mzade, kapvatsi hata souci, ye mwanamshe kudjo djidébrouiller. Sha alhamdulillah, baanda rizamba, riziwonesa, mbaba harindrindra, mbaba harambuwa, hende ha déclarer mwana, alhamdulillah. Mnyezi Mungu na uhifadhwi, Mnyezi Mungu yahubariki, Haukaya haini mndru katsuambilwa ndrongo yaishiya, windji wo urongoa uguguru watrendeza, wala kudjaka ufanya hauniria, sha huka ufanya sababu ya Mnyezi Mngu, raili hufanya ndrongo zitso ndizo, rirongowa rihwambiya kudjaka waelewa, ridja harumwa ze live rirongowa, Mnyezi Mngu ahunike imani, apvase mwana hadéclarewa, Mnyezi Mngu ngudjo sahilishe maesha, shipwe ndjo kwandza nambe, utsidje huprofite, baanda déjà hudéclare mwana woyi, wandze udo henda wenda Burundi, yapvo tsambiye mwanamshe hangu kaya, neke zihisa, zihisa pvanu, hadéclare mwana, uwo mbaba ulo na mdrumshe, ulo na wana, ndi utsiparo henda hata, neike kangu uparo ya hudjuwe mba habari, sheka ipasa ndziya zindrwadjina, utsiparo djuwe henda hata, beka usiku, tsidjuwa ke mbaba woyi, hende hata ngodo ngombuliya. Wallahi ngodjo helele. Tsili tsambiya mbaba ukaya re baki ndo ne mdrumshe haho. Mda hukana baraka. We mzeye wa sheo. We mzeye ikao vraiment, ani ikao ustehilwa. Neike ziwaswili pvanu. Zidja ha sitara, baike tsizidjuwa. Wandru kwadja hudjuwa. Sha izo nadjuwa amba bo mze wahangu. Neike, e mzade woyi, rangu leo. Nge mwanamshe haho, baike kena ukiri mwanamshe wa mdru mdru kalala ndo naye, sha mrentsi yadja hundre mdrume, yamlole yamwandze, no kapvatsi problème bo twiramu, baanda tsivuku yapvo ba. Yapvo ngamwambe bo mwanamshe hangu, respecte-toi, ye mbaba hafanya iza hahe, ha sababu ya Mnyezi Mngu, si ha sababu ndami, hudéclare mwana, katsina mba ndrongo yadjoka huziliya, sha kana uparo towa pension alimentaire. Izo ntsina udjuwa humsihagiri, haukaya uwo nde mwana hahe, c'est vrai, sha iyo nde mbapvi yadjeleza. Yapvo ngodjo henda ze mbio, risidjo henda hata ze ntsu zidjao, wandze udjibadilishe, kahundru séjour udambe uka, natowe pension alimentaire. Relewana ndro, ya uka e pension alimentaire, kana utowa. Alhamdulillah, hadja déclare mwana, ngarishukuriyao, ngarihimidiyao, shukura na himida, izo ikao, ye mze yafanya, ha sababu ya Mnyezi Mngu, sha tsi ha sababu ndami, hwenda déclare mwana. Yapvo bo mwanamshe hangu, pvwatsidje pvwapviri mezi na mezi, uhundru ye séjour, wandze udje nde kanga we manga, hauka c'est ça le pire. Ye usiku udjo hundra séjour, ngedjo andza udjimkinishihe, ka je suis, je viens, ni mi manga, je suis, je viens. Udjihundre bo mwanamshe hangu, wambe ngwandzo udéranger mbaba. Ye mbaba hafanya ndrongo ikao zatsubidi ndawe naye, mfano ndrongo za kiharamu, hahusaidia ye shimanga, hareconnaisse ula mwana, yapvo ndjo ambe ukaya neike, zihisa pvanu, sha haina kartasi ikao ndo idjuka uyandza, nge prêt yahunike, nge prêt yadjisacrifier yahunike, yapvo ngamwambe bo mwanamshe hangu, ha Mnyezi Mngu, s'il vous plaît, iyo conseil nihunikao, ritsende hata hubadili, uchanger situation, wandza undjiye fikira za kifantôme, wambe ukaya pvaha ngawe manga ngawa séjour, wandze udéranger mbaba woyi, ba mimi ntsina uhupva nafasi, tsirongowa, tsihudailiya, Mnyezi Mngu harinika kabuli, ye mbaba haelewa, ye mbaba hadja déclare mwana, maudu utsidje uchanger ka ngambaki harumwa le kalima linu, ngamdjuo nyi wanawashe wa Komori ze comportement zahanyu, nyi uka prêt nyinyi udiwaza, mdja mchanger, non, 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 bo twira sha pvanu we mwana hahe, oui, hakubali, wo mwana hahe. Sha mwana, désolé le kalima, mwana yadja harumwa zina. Yapvo maudu mda hukana baraka, utsidje uzingara pvondze ba mimi nde udjoka défenseur. Mimi nde udjoka défenseur wahe mbaba. Tsirongowa tsiwana ye mbaba tsoyi. Hafanya e devoir yahahe. Hahamba twiramu ntsina ushinda ndo towa pension alimentaire. Iyo nde yakauziya mbaba yakamhara kambiya utowe. Iyo nde mana hambiya upvuwe nde pension alimentaire hakauriya. Djeli kana mbe uka bo twira udéclare mwana kedjadjuka ndziro sha ntsuka wona zi pension alimentaire. Rielewana ukaya kana uitowa. Ngodjo djidobre kama ende uitowe. Yapvo bo mwanamshe hangu maudu, insha Allah. Mnyezi Mngu ngudjo hubuliya ndziya ndjema, maesha mema, ye séjour yaho ilawe. Uke wa ulipvwa la CAF, udjuwa lipvwa uze la CAF. Utsende hata hubadili veste, bo badili veste, c'est moi. Mi nde udjoka défenseur wa mbaba. Je serai l'avocat de ce papa. Apvasa tsirongowa tsamba, hahuwaniliya, c'est qui qui m'appelle ? Apvasa tsirongowa, tsihuwaniliya, alhamdulillah. Je suis là pour vous, mes sœurs. Ngami pvanu humwaniliyani. Hauka ngamwamini ka mi nde mwana mma hanyu. Ngamwamini ka mi nde mwana mma hanyu. Ngamwamini ka mi nde mwana hanyu. Kapvatsi wakati ndjo rantsi mwanamshe mkomori yatabihe. Hau yarendwa nayi harumwa entsi inu. Si j'avais le moyen et le courage, je vais dire et je vais parler. Je peux pas laisser parce que je vous aime trop. Nyi nde mwarizaya, nyi nde mwarinika malezi, nyi nde mwa, ayi, va là-bas. Hay, tu appelles, je coupe, tu continues d'appeler. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Yarinike mwiso mwema, insha Allah. Ho handza he Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu adjaanlie ka izo rahamba. Wendji waelewa. Wendji wakane roho za imani. Ridjo ukaya ridja ngaridjo ulawa. Kapvana sha hadja tsidjo ulawa. Ibidi rihentsi mapicha mema. Rihentsi ndrongoo ndjema harimwa ye duniya inu. Hauka ngapvo wakana mana kwa watsi. Ngapvo wakana mali kwa watsi. Ngapvo wakairi kairi kwa watsi. Yapvo rangu ye mbaba wende hata reconnaisse ye erreur yahe, yakubali, ya déclare, ya reconnaisse mwana. Baanda rimfanyia message, baanda rirongowa, ze ndrongoo ndzima yamba uka twira mutsi na udo shinda ndo towa pension alimentaire. Relewana bo mwana mshe hangu, hukubali, ye pension alimentaire kana witowa. Eka Mnyezi Mungu aridjaanlia ngasina ze ndzia, ibidi rihusaidie pension alimentaire, ngaridjo husaidia. Eka Mungu haridjaanlia ze ndzia, uhundru séjour, utsende hata uchange fikira, wandza udéranger mbaba. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, insha Allah. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema, insha Allah. Mnyezi Mungu arinike sitara ho handza ha Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu adjaanlie rike wanadamu wa handzana hunu duniani. Rike wanadamu wa upvindzana hunu duniani. Rike wanadamu wa ushukuriana ha ndjema. Rike wanadamu hauwana zembi ili zichange. Riziye ho pvulana sheo. Riziye ho humiliana ha shari. Riziye ho hamba kakazambwa. Rabe ndrongoo ikao Mnyezi Mungu ngudjo karadhi. Ngari amini ka izo ramba pvanu. Karidjamba fitna, karidja pva mndru sheo, hauka karidja vumbwa mdji wa mndru, karidja vumbwa dzina la mndru, sha ngarambao ili Mnyezi Mungu, hauka yarika udja rihimidie, rishukuri mbaba weyi, raili izo rahamba, hazishia, hazikubali ha sababu ya Mnyezi Mungu, hende ha déclaré mwana. Ngarishukuru rihimidie, rimwambieni ya ukaya, on ne peut pas laisser les calboches de faire du mal à nos sœurs. Je suis l'avocat numéro 1 de mes sœurs comoriennes. Quoi qu'il en soit, neze erreur zahao, sha wandru wanashe hatru. Wandru wandrwashe hatru, wandru wadzadze hatru. Mdrumshe, yo udjua, ublesseha. Mdrumshe, yo udjua, hadésespéréha. Bure, yapvo ngasiwa ukana imani, ngasiwa ukana roho nkuu, ya ushinda riwa ramener dans la vérité. Ya ushinda riwa consoler, hata wake harumwa endzia ndjema. Mnyezi Mungu narinike kheri na baraka, na nvuu, ho handza Mnyezi Mungu, longue vie à toi, ma sœur, ngamubushiro bahati ndjema, nani mbaba weyi ngarimshukuriyao, baanda haono kapvo rarongowa, na pvo rimwambia en privé kadja shinda yandje imani, sha Mnyezi Mungu hamnike imani baanda haone message, hende ha reconnaisse mwana, chapeau, we mze wahatru, wa roho ndjema, wa miadi, kamakini be pension alimentaire, kuna utowa. Nirambie mwa eshababi ikao, ye sujet rakano mwandoni, ikao, yenda yadungwa, yalola mwanamshe, ike mwanamshe akao mhadaya, je t'aime parce que mdzadze haka handze ndola, finalement, holole, hwenda yafanye ula ukumbi, kadjabulwa yakomea, kadjabulwa yatsotushe, sha haredjei wola motro hahe ikao ndo wa zamani. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, na mwiso mwema, rike wanadamu wa handzana hunu duniani, insha Allah, hata mpaka ndayapvo. Boum, merci beaucoup, ma Islam. Mnyezi Mungu ngudjo ridjaanlia, à la prochaine, insha Allah. Bon Ramadan, ngamubushireni tsumu ndjema ya heri, Mungu adjaanlie le kume la mwando linu, lihise ndro, likubaliwa, yaridjaanlie ritimizi tsumu yontsi pia. Mnyezi Mungu yarikubali zo ikao ndo randzao, hauka c'est pas à n'importe qui, wo ikao yadjo kubaliwa ze tsumu zahahe, hau yadjo ubaki yatimizi tsumu, hauka yo ujere ze roho Mnyezi Mungu sha tsi ndasi, wendji wadjo ka wadjibu waka ngwao pvanu ndawo nasi, ili wasamihilwe madhambi wafunge ze tsumu na Mnyezi Mungu awatamani. Hata mpaka ndayapvo, boum, longue vie à vous et bon Ramadan.